«Эхо Москвы» в Уфе и общественная организация «Берҙәмлек» представляют рубрику «Говорим по-башкирски». Вводить. Индереү. Вводить в заблуждение. Яңылышлыҡ индереү. Вводить в заблуждение. Яңылышлыҡ индереү. Глава Росприроднадзора потребовала у башкирской содовой компании не вводить население республики в заблуждение. Рәсәй тәбиғәт күҙәтеүе башлығы Башҡорт сода компанияһынан республика халҡын яңылыштырмауҙы талап итте. Глава Росприроднадзора потребовала у башкирской содовой компании не вводить население республики в заблуждение. Рәсәй тәбиғәт күҙәтеүе башлығы Башҡорт сода компанияһынан республика халҡын яңылыштырмауҙы талап итте. «Эхо Москвы» в Уфе и общественная организация «Берҙәмлек» представляют рубрику «Говорим по-башкирски».